Hei nā manuhiri, nau mai, haere mai, haere mai, tēnā koutou, kia koutou, kua tae mai nei ki te tūtaki e a mātou e tēnei pou. Hei honorei, hei kōroria ki te, ki e Atua, hei mangarongo ki te whenua, hei whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Āmine. Te kura, te whare pukapuka, te marae e tū nei, tēnā koutou. Nā hau e whā, nā iwi e tau nei, tēnā koutou katoa. Ki a Papatūānuku e tā koutou nei, te hīkoi a tātou tūpuna, tēnā koe, tēnā koe, kia ora koe. Nā mātou, Atua, ai koutou, ko tangahia a tātou i tenei wā, haere, haere, haere. Ta Pita, hono, tātai hono, te hunga ora ki te hunga ora, ki tū tangata katou tātou. Te taki o te hui, ko te whaka, whakapuaki i tō mātou, mātou tamariki me te kawekawe whakaaro. Puritia ngā taonga e ngā tūpuna mō te ora e mātou tamariki. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa, hui ai, taiki ai. It is my privilege to speak tonight on behalf of the tangata whenua, the children and the staff of the school. The key elements of my speech were welcoming and greeting the manuhiri, our visitors, thank you for being here, a prayer, acknowledgement of the school, which acts as the marae, the library, which is the building that we're, we're meeting in, acknowledging Mother, Earth Mother, Papatūānuku, acknowledging and honouring our, the dead, our ancestors, acknowledging the living, sharing the purpose of the meeting, which is our children's education, sharing a proverb, and then final greetings asking, asking everyone to come together as one. Stephen Newman to speak on behalf of the Manuhiri. Ka hori taku toa i te toa takatahi, i toa takatina. Papatūānuku, ka whaia tēnā koe. E te whenua, te tūranga o te iwi, tēnā koe. E te whare, e te nui, tēnā koe. E ngā tangata whenua, ka ranga mai, ka ranga mai, ka ranga mai. E haera ahau i te tangata moihio ki te kōrero. Ko Stephen Newnham tōku ingoa. Nō reira, kia kaha, kia mākoha, kia houtupu, kia ora, kia ora, kia ora tātou katoa. My whakatauki, my proverb for this evening is, we cannot succeed without the support of those around us. And I say that as a teacher and a parent. I greet the earth, that supports all of us in more ways than one. I greet the land, the standing place of the nation, and this house which we stand in. And I call to the tangata whenua, greet us. I am not a knowledgeable person in speaking reo, but it is right that we exchange greetings. And to end, I want to encourage everybody to stand, be strong, be true to yourself, and be kind. Thank you. Tūturu mai, toru, whā. With regard greeting, let's do this right now. For the front rows, please exchange hongi. You can form Go, Steve. Front row forward. Having done that, the best way to show that we're welcoming you is to act as good hosts, and we're going to put on a cup of tea. I think we'll take our young people out to room 12 first, so if you want to tell us to handle that, that'd be good. About what was going to do. No, we can do that when we come back. Okay.